soir, en lien avec le Printemps des poètes, aujourd'hui nous donnerons la parole à des poètes voleurs de feu, à ces femmes, hommes des Caraïbes et du Cap-Vert, qui disent en poésie la flamme, la brûlure que chacun porte en soi. Une poésie ancrée sur une terre volcanique et marquée du sceau de l'esclavage. Une poésie éruptive qui fait résonner dans toute sa diversité le haut son de la langue et de la pensée. Une poésie qui fait vibrer un espace de liberté. Place à la poésie volcanique des Caraïbes, de la Martinique, de la Guadeloupe, de Haïti et du Cap-Vert. Place aux poètes du XXe et du XXIe, que sont Aimé Césaire, Édouard Glissant, Eliane Marquez-Larade de la Martinique, René Depès d'Haïti, Huguette Garimé-Lecap, Ernest Pépin, Max Ripon, Sonny Rupert de Guadeloupe, à travers leurs poèmes, la danse, la musique des sons et des mots. Cette torche vive, sous le vent des alizés et les ressacs abyssaux, dans un paquet de lianes et de frissons, sur une île volcanique, un homme, un nègre, un fils de nègre, arrière-petit-fils d'esclave, né à Fort-de-France en Martinique, porte en lui l'implacable meurtrissure originelle. Cet homme, ce poète, Aimé Césaire, parle de puissantes paroles de son pays natal et de son cri de révolte. En énonçant l'idée de négritude, il entraîna derrière lui toute une génération de poètes. Nous sommes ceux que l'on déposséda, que l'on frappa, que l'on mutila, ceux que l'on tutoyait, ceux à qui l'on crachait au visage. Boy cuisine, boy chambre, boy, comme vous dites Lavandaire. Nous fûmes un peuple de boy, un peuple de Wibwana, et qui doutait que l'homme puni par l'homme n'avait qu'à nous regarder. Sire, toute souffrance qui se pouvait souffrir, nous l'avons soufferte. Toute humiliation qui se pouvait voir, nous l'avons bu. Aimé Césaire, discours de Lumumba dans Une saison au Congo.
véritable chien de la mer. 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 Il y a des volcans et des voies de la face. Toujours dans les nuages, toujours dans les nuages, toujours dans les nuages, toujours dans les nuages. Il y a des volcans qui se meurent. Il y a des volcans qui demeurent. Il y a des volcans qui ne sont là que pour le vent. Il y a des volcans fous. Il y a des volcans ivres à la dérive. Il y a des volcans qui vivent en meute et patrouillent. Il y a des volcans dont la gueule émerge de temps en temps, véritables chiens de la mer. Il y a des volcans qui se voilent la face, toujours dans les nuages. Il y a des volcans vautrés comme des rhinocéros fatigués, dont on peut palper la poche galactique. Il y a des volcans pieux qui élèvent des monuments à la gloire des peuples disparus. Il y a des volcans vigilants, des volcans qui aboient, montant la garde au seuil du crâne des peuples endormis. Il y a des volcans fantasques qui apparaissent et disparaissent. Et il ne faut pas oublier ceux qui ne sont pas les moindres, les volcans qu'aucune dorsale n'a jamais repérés, et dont de nuit les rancunes se construisent. Il y a des volcans dont l'embouchure est à la mesure exacte de l'antique déchirure. En ce noir de la terre marqué par les éruptions volcaniques de la montagne Pelée, Édouard Glissant, né en Martinique en 1928, écrit Le sel noir. Dans ses poèmes explose l'appel caraïbe d'un homme tenaillé par l'histoire de l'esclavage, habité par sa lutte contre les enfermements identitaires. Sa langue poétique est éruption du vivant, éclat, quête d'identité. Encore à nos lèvres ce cri d'avoine, de mort. L'année passée, sa cendre, le rivage quittait son sable aux épaves de mer. Oh, l'empan lent nous est donné avec l'écume seulement. L'écume fuit.
l'écume fuit. Et nous, taisants, nous voyons ce cortège où fut la flamme de beauté abandonnée. Où fut la flamme de beauté abandonnée. Voyons passer la ville et tant d'étraves d'incendie. Crions que ce cortège nous épie et long, silence, lourd passage. Et noircissant le sel noir. Mes tambours ont soif. Ouvrez la bouche à mes tambours et versez-leur à boire. La soif agite encore en eux ses grandes ailes blanches. Mes trois sœurs coniques, mes trois ventres obsédants, mes trois éléments vitaux. Quand j'étais une douleur sans voix, quand j'étais un nègre sans musique, quand la dernière mesure et le dernier rythme étaient chassés de mon corps, ils étaient à mes côtés. Et leur eau fraîche monta plus haut que la haine brûlante des mains blanches qui me frappaient. Toute ma soif passa dans leur bouche, quand le sel, le piment, le citron, l'alcool et la poudre à canon étaient des mains blanches qui cherchaient avec rage les 1000 plaies de mon âme. Ô forêt qui a soif, ô tambour haïtien, Patience, frère. La rosée est en route. René Dépestre, journal d'un animal marin. Poète, un phénix qui renaît de ses cendres. Une fois traversé la fureur de sa condition, le poète allume un incendie et trouve la voie d'une grandeur intime. On est au monde quand le mot offre le savoir. On est à soi-même quand l'être humain s'ouvre dans les mots, nous dit Claudel, dans le traité de la connaissance. Et voici soudain que force et vie m'assaillent comme un taureau. Et l'onde de vie circonvit la papille du mort, et voilà, toutes les veines et vénules qui s'affairent au sang d'œuf, et l'énorme poumon des cyclones qui respirent, et le feu thésaurisé des volcans, et le gigantesque pouls sismique qui bat maintenant la mesure d'un corps vivant en ferme embrasement. Et nous sommes debout maintenant, mon pays et moi, les cheveux dans le vent, ma main petite maintenant dans son poing aidant. Et la force n'est pas en nous, mais au-dessus de nous. Mais la force n'est pas en nous, mais au-dessus de nous. Dans une voix qui brille la nuit et l'audience comme la pénétrance d'une guêpe
apocalyptique. Césaire, cahier d'un retour au pays natal. Orphée noire, descendant aux enfers pour remonter au soleil des vivants, Aimé Césaire, au point de rencontre entre mythe et histoire, fait jaillir sa poésie envoûtante, bouleversante, qui se fait verbe, musique et danse. Et à moi mes danses de mauvais nègres. À moi mes danses, la danse brise carcan, la danse saute prison, la danse, il est beau et bon et légitime d'être nègre. À moi mes danses, et saute le soleil sur la raquette de mes mains. Mais non, l'illégal soleil ne me suffit plus. Enroule-toi, vent, autour de ma nouvelle croissance. Pose-toi sur mes doigts mesurés. Je te livre ma conscience et son rythme de chair. Je te livre les feux où brasille ma faiblesse. Je te livre le shenbang. Je te livre le marais. Je te livre l'intouriste du circuit triangulaire. Dévore-moi. Je te livre mes paroles abruptes. Dévore et enroule-toi. Et t'enroulant, embrasse-moi d'un plus vaste frisson. Embrasse-moi jusqu'au bout du milieu. Embrasse-moi, embrasse-nous. Et ayant également mordu jusqu'au sang de notre sang mordu, embrasse ma pureté, ce lit que ta pureté. Et alors, embrasse comme un champ de jus de Philao ce soir, nos multicolores puretés. Et lis-moi sans remords, lis-moi de tes vastes bras à l'argile lumineuse, lis ma noire vibration au nombril même du monde, lis-moi, fraternité âpre, puis, étranglant de ton lasso d'étoiles, monte, colombe, monte, monte, monte. Je te suis imprimé en mon ancestrale cornée blanche. Monte, lécheur du ciel. Et le grand trou noir, je voulais me noyer notre lune. C'est là que je veux pêcher maintenant la langue maléfique de la nuit en son immobile vérification. Aimé Césaire, cahier d'un retour au pays natal.
Haïti en 1926. Une flèche sensible par une nuit étoilée. René de Pestre vit des 4 horizons et d'une fièvre universelle. La grande blessure enfin cicatrisée, il avance jusqu'aux confins du monde. J'avance les pieds nus dans l'herbe de la négritude. Ô douce fraîcheur sous la foulée sauvage. Je sais désormais tout ce qui est mort en moi. Je suis collectionneur de monstres. Je sais aussi le nom du blé qui monte en moi et le nom du vaudou qui agite en mon corps de grandes ailes d'innocence. Et j'aime ces flammes miennes, leur musique scande tous mes élans. J'avance tout nu dans le tunnel de ma joie, de brûler tout ce qui me tombe sous la main. Je suis de la race des grands volcans. Lorsque Memphis brûlera, ce sera moi. Lorsque Johannesburg brûlera, ce sera moi. Je suis un grand jeteur d'huile sur le feu. Je dirai vos fêtes à l'orée de mes nuits. René de Pestre, un arc-en-ciel pour l'Occident chrétien. Sonny Rupert, né en 1940 en Guadeloupe, dit
Max Rupert, de retour de Cuba en 1969. Il est le père de la poésie en langue créole. En détour à silence en moins, en trouvé en éternité. En ces mangots-là qui a préparé la saison des orgies. En cabine mûrie par les ardeurs des soleils-là, j'ai craché mon latex à l'oreille du vent. Regarde la curieux, hein? Est-ce qu'ils ont cherché à savoir comment on peut quitter si vite espoir en moi? Je reprends en français. Au détour de mes silences, j'ai trouvé une éternité. Je suis la mangue qui prépare la saison des orgies. Je viens mûrir aux ardeurs du soleil. J'ai craché mon latex à l'oreille du vent. Regarde curieux, hein? Regard curieux, cherchez-vous à savoir comment j'ai pu quitter si vite mon espoir. Lourde, cette fleur blanche de murmures d'abeilles, et subtil, ce poison fermenté dans son sein. La nuit a incrusté dans mon front de fœtus 2 étoiles couvant cette igname brisée. Qu'est-ce ma terre natale? Je suis la sapotille, roulant dans le dédale des sentiers où l'on craint trop souvent de marcher. J'ai craché mon latex à l'oreille du vent. En suivant la tête crépue de mon astre, plaquée sur la voûte céleste, comme un énorme sexe dans la virginité monastique de mur. Je suis une surette au gré par des atomes de lumière, et mon écharde garde encore mémoire d'une contraction rose de chair blessée et de la mélopée monotone d'un cœur muet en frénésie. Sonny Rupert, cette igname brisée qu'est ma terre natale. Huguette Garimé-Lecap, écrivaine guadeloupéenne, enseignante à la retraite. Elle écrit des poèmes qui lui permettent de s'évader et d'admirer son île. Son premier recueil, L'Éventail, est une autobiographie riche de souvenirs. Écoutons le poème Respect. Respect. Des tremblements discrets ou effacés, des palpitations mouvementées troublent mes journées. Respect. Marque ta présence instantanée, ton retour momentané mais enraciné. Respect. Une secousse par-ci, une secousse animée remet à la réalité. Surprise. Respect. Cœur volcanique, entouré, martyrisé, redouté, mais aimé. Respect. Huguette Garimé-Lecap.
européen. Il est chevillé à la création littéraire pour collecter une mémoire collective. Tout tourne et chavire autour de moi. Je me demande jusqu'à quand le centre va demeurer au centre de tout. Et voici le Vézou que pisse la tige et le latex qui me colle au doigt et le café qui cheville mon réveil et le cacao trop amer pour ma faim. Tout se confond et me perd. J'invente un blues au delta de mes doutes et je m'accepte dandy, claudiquant, fécondant les pleines lunes. Avec sa foi pour boussole, tracer sa route au détour des mornes obscures, élever la voix à troubler le silence de ce tumulte d'acier. La roue tourne sur elle-même, mes journées errent de champ en champ, et le jus acide que ma peau exsude colle mes haillons à ma chair. Et la roue tourne encore, dans son bain de graisse aux tons argentés, et moi seul reconnais l'échine courbe que supporte mon corps décharné et si là.
Aimé Césaire a trouvé également son enracinement esthétique et poétique dans la fertilité de la lave du volcan et dans le foisonnement surréaliste de la forêt tropicale. Je retrouverai le secret des grandes communications et des grandes combustions. Je dirai orage, je dirai fleuve, je dirai tornade, je dirai feuille, je dirai arbre. Je serai mouillé de toutes les pluies, humecté de toutes les rosées. Je roulerai comme du sang frénétique sur le courant lent de l'œil des mots. En chevaux fous ou en enfant frais, en caillot, en couvre-feu, en vestige de temple ou bien en pierre précieuse, assez loin pour décourager les mineurs. Qui ne me comprendrait pas, ne comprendrait pas davantage le rugissement du tigre? Aimé Césaire, cahier d'un retour au pays natal. Macumba, Macumba. Le mot est père des saints. Le mot est mère des saints. Avec le mot couresse, on peut traverser un fleuve peuplé de caïmans. Il m'arrive de dessiner un mot sur le sol. Avec un mot frais, on peut traverser le désert d'une journée. Il y a des mots bâton de rage pour écarter les squales. Il y a des mots iguane. Il y a des mots subtils. Ce sont des mots phasmes. Il y a des mots d'ombre avec des réveils en colère d'étincelles. Il y a des mots Shango. Et il m'arrive de nager de ruse sur le dos du mot dauphin. Aimé Césaire, moi la Minerve. Eliane Marquez-Larrade a vécu toute son enfance à Fort-de-France, ville martyre du nord de la Martinique, qui connut l'éruption de la montagne Pelée en 1902. Dans ses premiers écrits, sa poésie éclate de partout. L'auteur y livre son vacarme secret, ses débordements, s'enivre, tente de juguler ses révoltes intempestives. La tête penchée sur l'épaule de la veille, elle épie des aiguilles à empaler le temps. Des mots chargés de fleurs font les 100 pas dans sa gorge fébrile. Mais trop de nuages jonglent avec son soleil. Il est midi passé. Cette voix qui réveille son levain d'érotisme a-t-elle une autre oreille?
qu'elles viennent et s'opposent aux soupçons qui l'effleurent. Son cœur est sur le gris, son ciel plus gris que le combiné qu'elle hante. Sa peine à son zénith parle d'exil. En sourdine, une pluie salée mouille l'attente. Eliane Marquez d'Arade, les oiseaux en enfer. Comment ne pas faire jaillir du langage ce qui est convulsif? Comment ne pas faire exploser la langue? De Guadeloupe, Ernest Pépin lance ces mots à la gorge du cri. Un oiseau passe, éclaire de plumes dans le courrier du crépuscule. Va, vole et dis-leur. Dis-leur que tu viens d'un pays formé dans une poignée de main. Un pays simple comme beau jour, où les nuits chantent pour conjurer la peur des lendemains. Dis-leur que nous sommes une bouchée répartie sur 7 îles, comme les 7 couleurs de la semaine, mais que jamais ne vient le dimanche de nous-mêmes. Va, vole et dis-leur. Dis-leur, dis-leur que les marées ouvrent la serrure de nos mémoires, que parfois le passé souffle pour attiser nos flammes, car un peuple qui oublie ne connaît plus la couleur des jours, il va comme un aveugle dans la nuit du présent. Dis-leur que nous passons d'île en île sur le pont du soleil, mais qu'il n'y aura jamais assez de lumière pour éclairer nos morts. Dis-leur que nos mots vont de créole en créole sur les épaules de la mer, mais qu'il n'y aura jamais assez de sel pour brûler notre langue. Va, vole et dis-leur. Dis-leur qu'à force d'aimer les hommes, nous avons appris à aimer l'arc-en-ciel. Et surtout, dis-leur qu'il nous suffit d'avoir un pays à aimer, qu'il nous suffit d'avoir des contes à raconter pour ne pas avoir peur de la nuit. Il nous suffit d'avoir un chant d'oiseaux pour ouvrir nos ailes d'hommes libres. Va, vole et dis-leur. Ernest Pépin, dis-leur. René de Pestre est un oiseau funambule sur l'épaule du poème, équilibré par les battements de feu du cœur haletant. Voici ce qu'il écrit dans ce vibrant état de poésie qui ouvre son journal d'un animal marin. L'état de poésie s'épanouit à des années-lumière des états de siège et d'alerte. En cet état, à défaut d'une caravane d'hirondelles, un seul souvenir d'enfance fait le printemps.
La vie y trouve des îles où la canne à sucre et les préjugés de race ne poussent jamais dans le même champ sous les ailes blanches des corbeaux de l'infamie. L'état poétique est le seul promontoire connu d'où par n'importe quel temps du jour ou de la nuit, l'on découvre à l'œil nu de la côte nord de la tendresse. C'est aussi le seul état de la vie qui permet de marcher pieds nus sur des kilomètres de braises et de tesseaux, ou de traverser un dos de requin, un bras de mer en furie. Est rageusement poète la femme ou l'homme que consume la passion de déplacer sans cesse les bornes que l'on impose à la parole qui se tient debout, sans un mouvement, au milieu des éléments déchaînés de la terre. Ni l'électricité du ciel, ni celle de l'ordre social ne peuvent brûler les ailes de l'être en état de poésie avec le monde. René de Pestre, Journal d'un animal marin. Una casa en el cielo, un jardín en el mar, una letra en tu pecho, un volver a empezar. Un deseo de estrellas, un latir de gorrión, una isla en tu cama, una puesta de sol, tiempo, silencio, gritos y cantos, cielos y besos, voz y quebranto, tiempo, silencio, gritos y cantos, cielos y besos, voz y quebranto. Crescere en tu llanto, vivir en tu espalda, morir en tus brazos. Tiempo, silencio, gritos y cantos, cielos y besos, voz y quebranto. Tiempo, silencio, gritos y cantos, cielos y besos, voz y quebranto. Quebrando,
quebranto, cielo, beso, voz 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 quebranto, Et à l'année prochaine. Voilà, on vote au cœur pour la sortie. Et puis, ceux qui veulent les textes, eh bien, vous venez me voir.